Tanyong, hai, kaya awai keudeh, nyoe nanggroe kamoe, kamoe matuk keudroe meuh. Nyan na itu biet teuga, nyan harapan lôn bak Abia. Mudah-mudahan droeneuh bèk tupèh jaroe gaki. Nyan harapan. Dah, harapan bansa Aceh. Bèk uroe nyoe geutanyoe teuabi tazkirah ceramah, tapi hana teujadi perubahan akibat tindakan yang dilakukan oleh Indonesia menjahanamkan bansa Aceh menjadi jeuet aneuk jajahan jih. Peue nyang galak jih? Soe nyang lawan dipoh maté. Maka ka lahé lah aneuk yatim uroe nyoe. Tak peugah treuk lôn, lôn peuteupat aneuk yatim. Tapi hana tapeuteupat ureueng poh. Ureueng poh aneuk yatim bah lôn peuteupat supaya bèk lahé aneuk yatim di Aceh nyan. Peu keuh di pihak tentara Aceh, peu keuh di pihak Indonesia, ureueng Indonesia pih ureueng chik jih. Ha? Jadi bèk terkesan uroe nyoe TNI jeuet keu robot, jeuet kontrol di Jakarta, ya timak bansa Aceh. Lahé lah aneuk yatim. Ketika persoalan Aceh uroe nyoe hana takemukakan peue persoalan penjajah dan kemerdekaan, di sinan deuh bahwa bansa Aceh nyoe ka jeuet dikondisikan lé gob, termasuk kalangan di pihak dayah, peu keuh di pihak akademisi, peu keuh mamandum stakeholder nyang tinggai di Aceh, termasuk mamandum komponen nyang tinggai di Aceh. Nyoe kan taevaluasi uroe nyoe sesuai dengan judul. Oh, peukara uroe nyoe pakon ka lahé aneuk yatim, pakon itimbak ureueng. Dan pakon teujadi perlawanan, taseutôt ata nyan supaya jeulaih. Bèk uroe nyoe ceuramah meuribèe goe, meujuta goe, rata meuseujid, teutapi perubahan udép bansa Aceh maken uroe maken meutempaneng, maken uroe maken deuk ureueng Aceh. Gara-gara peue? Gara tindakan bansa murka blah di laôt. Na seubahagian didukung, na seubahagian dilawan. Bang, ka ilèe. Buka, nyoe neuci bi solusi, peue ureueng Aceh payah geuteubiet ilèe mandum, oleh nyan tawoe ramé-ramé. Sabab meunoe, watèe kudeungoe haba droeneuh, droeneuh hana yum gob meubeuôk. Pakon lahé, pakon na aneuk yatim, kareuna geutarek nyawöng lé malaikat. Nyan teuh kujaweueb meunan kan ka gura that, kan ka roh tapeugah ngon-ngon. Nyoe droeneuh neupeugah cukup jai neupeugah. Neuci woe u gampông siat, tameurumpok, taduek, meunyoe hana cocok ceuramah geuceuramah lé teungku uroe nyoe, neuci ceuramah droeneuh. Nyan droeneuh bak neupeutabeuet dakwah nyan inan. Ka neupeusalah ureueng peugah haba. Lé ureueng nyang peubuet salah, lé ureueng nyang peugah uroe nyoe pih salah. Nyan gura droeneuh cara neupeugah haba. Hai, droeneuh lôn galak habéh ka neukoh, watèe droeneuh peugah haba hana lôn koh lagoe. Pakon lagèe nyoe? Kon, kon meunan. Bèk neukoh ilèe galak habéh. Jadi, neuci poin beugöt bèk tameudawa inoe. Droeneuh ka terkontaminasi dengan cara-cara Indonesia, watèe tapeugah nyoe teukeujot neuh. Oh, berarti kamoe jahiliyah mandum lah kamoe ya Aceh, bukan jeuet neucok Islam keu droeneuh. Lakèe meu'ah. Assalamualaikum. Lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Hana cocok tamusyawarah, ka jeuet keu nyoe mantong. Teungoh uroe kiamat tapeuteupat lom. Nah, nyan keudeuh neukalon. Maka ka keunong. Maka uroe nyoe tanyoe peureulèe ureueng-ureueng nyang lagèe nyoe peureulèe tapeuteupat. Maka pakon meurajalela sipa-i di Aceh. Nyoe keu nyoe model. Watèe tapeugah lé, peugah peusalah, kan salah. Sebab musabab pakon lahé aneuk yatim. Memang mandum ureueng jaweueng bak Allah. Tetapi karena tindakan kebiadaban yang dilakukan oleh Indonesia, timbak lagèe timbak di simpang KKA, timbak ureueng, lagèe timbak bui. Ha, pakon watèe tapeugah lé nyoe keunong? Oh, peukara woe, putra jih ngon soe tameurumpok woe? Putra ngon soe tameurumpok woe? Minyak lôb lantong ék nyan. Watèe tapeuteupat nyoe, bèk keunong ilèe, bèk langsung cikiwe laju, hanjeuet lagèe nyan. Jadi, tapeuteupat peue dasar ureueng Aceh lahé aneuk yatim. Memang jaweueng bak Tuhan. Tetapi na seubab musabab ureueng meuninggai nyan. Geutanyoe pih tajak beuet cit kon mandum ureueng jak beuet, bèk gara-gara ureueng jak beuet uroe nyoe. Ha? Kaya peuhaleue penindakan pembunuhan di Aceh. Pakon hana ituntut pembunuhan di Aceh uroe nyoe? Jak ramé-ramé mandum, tôb dayah-dayah bila peureulèe. Bèk kapoh bansa Aceh jeuet. Peue meucéh hareueh awak GAM hareueh beujuang? Peue ureueng dayah hanjeuet keu beujuang? Watèe tapeugah lagèe nyan na nyang teupèh. Pakon teupèh? Karena na ada udang kadang di balik pèk. Kon tapeugah nyoe. Watèe tapeugah lagèe nyan deungoe lé. Jadi keusimpulan jih uroe nyoe, persoalan di Aceh adalah penjajah dan kemerdekaan yang harus diselesaikan. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah. Teuku ureueng tarek. Beungèh. Pakon beungèh teuku dokto, ci seumiké dak. Pakon beungèh teuku dukon nyan. Tanyoe sakét. Meunyoe tanyoe sakét, keu ureueng peuubat beungèh teuh. Padahai ureueng peuubat nyan tujuan tanyoe beupuléh, beugöt teuh, beuseumpurna, teuh tajak bèk capiek. Tapi beungèh teuh keu ureueng peupuléh nyan, ureueng peuubat. Pakon tanyoe sakét. Meunyoe tanyoe hana sakét, na beungèh teuh keu ureueng peuubat? Hana. Meunyoe meunan teuh tadakwah, na ureueng beungèh keu teungku dakwah nyang peugah. Keu teungku, hana musti dakwah. Watèe teungku geupeugah nyang gèt, beungèh keu teungku nyan. Meunyoe meunan ureueng nyan teungoh sakét. Meunyoe gobnyan hana sakét, na beungèh? Hana. Nya meunan. Jadi tanyoe malam nyoe nyang trok keunoe, bèk lé nan deungoe, ya. Sebab nyoe teugantung bak niet geutanyoe, niet ho. Ureueng jak bak dakwah nyoe walau ka geujak bak dakwah, hana mandum niet geusaboh jak deungoe dakwah, hana. Di ureueng meukat, geujak bak dakwah, niet jak meukat, ya. Na ureueng teugeujak bak dakwah nyoe hana sibat tanyoe ipusong, meunyoe di darat. Na ureueng teugeujak bak dakwah, teugewoe dakwah gadôh honda. Meunyoe meunan na pancuri lam kawan dakwah. Jadi bèk tapeusalah dakwah. Lagèe ureueng kheun kan, "Oh, peue teungku-teungku bak dayah, peue awak bak dayah, ureueng paléh. Ya, teungku-teungku dayah paléh." Oh, kon. Kon teungku dayah paléh, kon teungku dayah paléh. Nyang beutôi ureueng paléh ka geujak u dayah. Dayah peue salah? Dayah hana salah, nyang salah ureueng jak. Meunyoe ureueng bak dayah salah, sebenarnya wajar. Itu oleh ureueng peue wajar, teungku-teungku salah wajar? Kon. Dayah nyoe lagèe rumoh sakét di Banda Aceh, rumoh sakét Zainal Abidin. Rumoh sakét Zainal Abidin peue rumoh sakét laén? Nan teupeue? Na rumoh sakét jiwa di Banda Aceh. Ka ureueng pungo trok mandum. Eunteuk neujak keunan peue salah rumoh sakét, peue salah ureueng pungo? Ureueng pungo geujak-jak rumoh sakét. Bèk tajak kheun salah rumoh sakét, rumoh sakét paléh, keu mandum hana nyang paih inoe rumoh sakét nyoe mandum pungo. Ureueng pungo cit jak keunan watèe ka puléh jak woe. Hana mungken ureueng-ureueng seuhat jak-jak keunan jak peupungo-pungo droe. Ya? Bak dayah ci neukalon. Aneuk geutanyoe i rumoh limong. Limong droe aneuk tanyoe i rumoh nyan saboh ma, saboh yah, saboh po brek teubiet. Ka saboh po brek. Tapi ci neukalon teuk, limong awaknyan di rumoh, limong macam pikeran. Limong macam pikeran, saboh ilakèe moto remot, saboh ilakèe moto bit-bit. Saboh ilakèe beudé atom, saboh ilakèe AK-47. Ulèe yah teubiet asab. Mai han ék geuseumiké. Di mai, han ék geuseumiké lé mai. Nyan padahai mai tukang peulahé. Geubeudôh geujak jok bak teungku. Geupeugah bak teungku, "Ilôn meulôn, han ék lôn pike lé teungku. Neuseumeubeuet lé droeneuh teungku siat. Untông na geutanyoe teungku, meudroeneuh nyang peulahé han ék neupike, bak kèe neujak pike." Maka teutrok u dayah nyan macam-macam. Pancuri trok u dayah, awak piep narkoba jak u dayah. Aneuk nyang cukup brat batat meuma ngon yah nyang ék geupike lé geujak jok bak dayah. Maka teuh keunan hana teuntèe gèt mandum. Di teungku cit tujuan geupeugèt, tapi teutrok keunan han tem gèt ladôm. Ya, maka bèk tapeusalah dayah. Ka? Geutanyoe jak bak dayah, bak dakwah malam nyoe, ci neudeungoe, nyoe teugantung niet geutanyoe. Sidroe aneuk miet muda teungku ijak u Arab. Nan deungoe keunan? Aneuk muda jak u Arab. Bèk ilèe lôn tatanyong kan ureueng jak u Arab. Gèt Arab peue han? Arab gèt, ureueng jak nyang pikeran tu. Sidroe aneuk miet muda jak u Arab, tinggai di Arab 3 buleuen. 3 buleuen di Arab. Sidroe ulama geujak u Amerika. Amerika gèt. Ék na teubayang neuh keu Amerika gèt. Cit takalon lé, nyoe kalon teumpat. Sidroe ulama geujak u Amerika, 3 buleuen di Amerika. Aneuk muda bunoe 3 buleuen di Arab. Meuwoe teuk, watèe woe meusigoe saboh kapai. Rupanya trok bak bandara duek-duek peugah haba. Aneuk muda nyoe ituri ulama nyan. Ijak jak peugah bak ulama, "Abu," basa Aceh, "na lôn." "Pane Abu woe?" "Lôn woe di Amerika." Ini Abu di Amerika geuwoe. "Gata pane tawoe?" "Lôn woe di Arab." Sang keu gèt that jih, eh. Rupanya watèe ipeugah woe di Arab, "Lôn tuan woe di Arab, Abu." Icerita lé aneuk muda nyan, bèk karueng. Ai. Oi. Ikeudeh bak tuasan keudeh gadang lé. Bak lé tuasan tu. Ka, ikheun lé aneuk muda nyan, "Abu, di Arab Abu kan? Aneh Abu, pakon? Watèe tadeungoe Arab nyan ekstrem di Arab." Ekstrem. Na muphom ekstrem? Ka nyang pajoh-pajoh ngon canca nyan es krim. Di Arab nyan ekstrem. Jadi ekstrem di Arab ngeuri yo teuh. Pakon yo? Sebab di Arab nyan na huköm ceumeucue koh jaroe. Ikoh jaroe di daerah Jeddah, daerah Jeddah nyan na meuseujid saboh. Jadi dikeue meuseujid nyan teuh uroe Hameh, bèk salah lôn tuan, ipeugöt tenda lagèe nyan. Lagèe nyoe ipeugöt taru. Jadi lôn tuan na pernah trok keunan malam tiga, ka malam lôn kalon mantong tinggai tenda nyan. Malam meuseujid igunci nyan, igunci meuseujid. Lôn kalon na ureueng geuseumayang bak jalan geuseumayang, geuleueng tika nyan bak jalan ju, ureueng geujak ngon moto geupeuhah pintoe moto inan ju geuseumayang. Lôn kalon. Ilôn lôn jak teukeunang bak meuseujid nyan, lôn kalon rupanya igunci mandum. Ya. Rupanya di meuseujid nyan, nan meuseujid nyan Masjid Kisas. Masjid Kisas, Masjid Kisas artinya bak ikoh-koh takue ureueng inan, ikoh jaroe. Jadi watèe ikoh jaroe, pancuri, pancuri ikoh jaroe, ipeuék aju lagèe ateueh panggong, icok pancuri, itarek aju, ipeuduek ateueh meja, imat sidroe, imat jaroe meunoe likot, itarek aju jaroe, icok lé algojo, icok parang, buam, icok peudeueng, ikoh. Ikoh jaroe. Dan ureueng Arab geuba aneuk geuh lam ubeut-ubeut jak peunonton nyan. Secara hukum internasional nyan melanggar HAM. Ya kan? Nyan ka melanggar HAM. Koh jaroe ureueng melanggar HAM kan? Sebab na ureueng nyang ikoh takue ju inan teuh. Ya, ikoh takue menurut hukuman. Ya, meunan. Nyan melanggar HAM. Tapi HAM melanggar HAM nyan, kafé ipeugah keu geutanyoe ureueng Islam melanggar HAM meunyoe rhot ateueh kafé. Tapi meunyoe kafé rhot ateueh ureueng Islam, hana melanggar HAM. Contoh dalam prang, meusi dalam prang neukalon, nyan na hukum internasional, undang-undang prang, nyang pertama rumoh sakét hanjeuet timbak. Rumoh sakét hanjeuet timbak jih. Maka palang merah bebas dalam prang. Peuduek ju palang merah bak bajèe, bak rueng plueng ju palang merah, jeuet bantu beurangkasoe. Hanjeuet timbak palang merah. Nyang keudua, hanjeuet timbak aneuk miet. Aneuk miet hanjeuet timbak dalam undang-undang prang. Nyang keulhèe ureueng inong, ureueng inong hanjeuet timbak. Nyang droeneuh ureueng inong meunyoe beurlaku huköm nyan, jeuet jak-jak pi rukok uroe lam prang. Hanjeuet timbak ureueng inong. Aneuk miet, palang merah, teumasok meunyoe basa tanyoe galon, hanjeuet nyan, hanjeuet timbak galon, sebab keubutuhan minyeuk. Nyan, na undang-undang. Tapi uroe nyoe ipeubuet lé Israel, Israel nyan kafé, didikan Amerika, peukheun sekutu Amerika. Iprang Palestina, watèe iprang Palestina, peue nyang na ihambo teungku. Rumoh sakét, bantuan kemanusiaan, palang merah, mandum itimbak, aneuk miet, ureueng inong, na meulanggar HAM? Hana. Saban lagèe ipoh geutanyoe ureueng Aceh masa DOM. Dubna jai korban syedara geutanyoe di Pidie. Rumoh geudong menjadi saksi bisu. Kôb jai ipoh ureueng Aceh dum. Dit na le gadôh ureueng daerah-daerah kamoe di Manyak Paét, teumasok ureueng-ureueng tanyoe ureueng Pidie dum. Tapi ijak HAM, itanyong bak Apa Him, geujaweueb hom. Selesai masalah. Nya kan? Bèk lé nyoe talôn peugah. Ka meunyoe kan kuulang lagi. Soe nyang ka selesaikan? Dubna jai maté ureueng, pat nyang ka selesai? Kan meusaboh hana selesai. Hana kan? Di gampông lôn na ureueng gadôh sampoe uroe nyoe, hana mupat kubu, hana mupat manyét. Ya, hana mupat kubu, hana mupat manyét. Hana HAM. Hana HAM. Teubaik teuh bak Apa Him geujaweueb hom. Tapi di Arab, ikoh jaroe ureueng, ipeuleumah bak aneuk miet. Peunonton, ayah jih geuba aneuk. Meunyoe bak tanyoe hanjeuet cit nyan. Trauma aneuk miet. Nyang hanjeuet trauma, troyah jeuet. Awak Arab ipeunonton. Watèe nonton itanyong lé aneuk miet, "Ayah, utanya, pakon ikoh jaroe ayah?" Geuseuôt lé ayah, "Aneuk, iceumeucue aneuk. Ceumeucue koh jaroe." Maka aneuk Arab manyak kon kayée ceumeucue. Di Arab rhot dompet, hana cocok, meusipak-sipak dompet, han icok lé ureueng. Geusoe lé ureuëng nyang jak u Arab, ata lôn icok goh. Nyang cok nyan kon awak Arab. Ureuëng laén geujak u Arab geujak ceumeucue. Nyan geuceurita bunoe ureuëng jak u pesantren jak ceumeucue, kon pesantren salah. Di Arab na ureuëng ipeungeut tanyoe, irampok péng tanyoe, awak Pakistan, awak India. Iba tanyoe di Jabal Rahmah nyan ban troh ieu tanyoe peulom awak barô-barô troh, icok aju surban, ipusok laju lé awak nyan, ipusok laju han tateun, ipusok laju, icok ipoto laju, prak ipoto, dudoe ilakée teuk péng, 300 ribée ilakée péng. Ipeungeut, irampok tanyoe. Watée trok polisi Arab, iplueng awak nyan, lam lueng ilôn. Lam lueng jimeusöm. Sabab ka lheueh ilôn ngon keujadian ikeue ilôn. Nyan neukalon, maka awak Arab hai ceumeucue rot dompet, meusipak-sipak dompet, hai cok lé awak Arab. Pakon yo manyak kon kana didikan. Bak jalan rot dompet hai cok, bak tanyoe Aceh taboh crak dompet iteumeung suet. Taboh ranté gadoh. Nyang keujeuet CCTV uroe nyoe kon hanya bak rumoh payah tapeuduek, bak punggong payah tapeuduek CCTV. Iteumeung gadoh dompet bak taduek. Ka ikheun lé aneuk muda bunoe ekstrem di Arab, Abu. Nyang ceumeucue ikoh jaroe. Na poh maté dan ureuëng nyang meuzina rajam. Zina na dua macam, na muhsan ghairu muhsan. Zina ureuëng nyang ka lheueh meukawen ngon gohlom meukawen. Na nyang geupoh ngon cambok maté. Na nyang geutanom bak simpang rot. Geucok batée ramé-ramé geulawa maté. Awak meuzina. Nyang keujeuet ureuëng Arab hai jeuet meuzina di Arab. Watée neuk meuzina, iteubiet u luwa Arab ijak. Jak u Indonesia keunoe. Nyan. Hai meunoe teuk, watée ban ka neueu bak Google na gah awak Arab meuzina. I meuzina i luwa Arab, i dalam Arab hai jeuet. Nyan ureuëng awak-awak nyan. Pakon jih ban peuraturan gob beurlaku. Rupanya kheun aneuk muda bunoe Arab ekstrem, Abu. Tapi na nyang aneh di Arab. Ya, kheun aneuk muda bunoe keunan nyang woe bunoe, di Arab, meurumpok ngon Abu. Tapi na nyang aneh di Arab. Pakon aneh? Di Arab nyan na lonte, Abu. Kheun aneuk muda nyan di Arab na lonte. Geutanyong lé Abu nyan, "Eh, nyoe man?" "Nyoe, Bu, lôn ngon mata ulée kukalon di Arab na lonte." Geuseuôt lé Abu nyan, "Padum treb gata di Arab, ya?" "3 buleuen di Arab." "Gata 3 buleuen di Arab, lôn 3 buleuen di Amerika. Amerika terkenal dengan kebebasannya, dumpeue bebas Amerika. Teuma nyang hana sipeue sagai di Amerika, ya. Puta, Abu, nyang hana lonte di Amerika." Ilok lam ulée teuh. Amerika hana lonte, ilok lam ulée. Tapi geuseuôt lé Abu di Amerika nyang hana lonte nyan. Hai patéh aneuk muda nyan, hana, Abu. Geuseuôt lé Abu, "Hai, lôn 3 buleuen ideh hana tom meurumpok lonte." Na ka deungoe, na ka teuka nyan, peue jeuet di Amerika hana lonte? "Hana, Abu, seubab ilôn kujak keudeh kon kuak seutôt lonte. Ilôn kujak keudeh kujak seutôt meuseujid, kuseutôt pat nyang na ureuëng Islam. Nyan, ikah kajak u Arab kon Ka'bah ka seutôt, ka seutôt lonte nyang keujeuet nyan meurumpok." Nya, apa artinya? Tergantung seseorang itu pada niat. Innamal a'malu binniyat. Menurut niat. Nyang keujeuet meunyoe neujak malam nyoe jak mita salah, teutap salah meurumpok. Tapi meunyoe jak mita gét, insya Allah teunuwoe neupuwoe gét. Nya, beuna. Makanya macam-macam. Nyoe kan malam nyoe empat nyoe teupo HP nyoe ka ilok. Nyoe HP nyoe, uroe nyan kan malam nyoe sab ipeuék bak TikTok. Ya, nyang keu bak TikTok nyan, nyan neueu teuk meunurot nyan. Ya awak peugah TikTok nyoe geukalon pat nyang lucu, pat nyang bakhe, tang nyang geukoh. Plak peuék. Mi komen di lé ureuëng, watée komen lé ureuëng, kon keu po TikTok i komen, keu kée kheun. Ikheun teuk payam teusuet i. Ha, ipeugah teungku nyang gadôh peugah lucu, kon peugah nyang nyoe-nyoe mantong. Nyang meunyoe kuyue peugah bak jih maté mai hanjeuet. Jadi tergantung bak niat masing-masing. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka kembali geutanyoe malam nyoe kepada cerita nyang geutanyoe taperingati Maulid Nabi. Ka. Ha, nyoe ka siap nyoe. Malam nyoe bék tacerita lé lahé Nabi. Lahé Nabi cit teutap lagée ka barokon. Ha, na peureulée droeneuh cerita lahé Nabi beuleungkap malam nyoe sigoe? Na? Ha, meunyoe peureulée beuleungkap, ci deungoe. Inoe habéh nyoe na awak. Nabi Muhammad aneuk Abdul, mak geuh nyan Siti Ami, nek Abdul Muttal, lahé bak 12 Rabiul, thon gajah, lahé bak sagoe Ka'bah, dudoe neuhijrah, kubu Nabi di tawoe. Nyan soe peugah hana leungkap? Hai trok kubu-kubu ka lheueh tapeugah Madinah peue lom. Ha, meunyoe meunan lahé Nabi ka seuring tadeungoe. Tapi pakon geutanyoe taperingati lahé Nabi, nyan nyang jeuet keu masalah. Pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Aci deungoe. Allah Taala geupeugét donya nyoe. Donya nyoe hina that-that dalam pandangan Allah. Lheueh geupeugét donya, donya hina. Maka hubbud dunya ra'sul kha'it. Cinta keu donya nyoe pangulée keujahatan. Ubena jeuheut-jeuheut nyang paleng brok ureuëng cinta keu donya. Nabi neukheun ad-dunya jiffah. Donya nyoe bangke, nyang seutat-seutat bangke asée. Artinya Nabi geutamsilkan geutanyoe nyang lét donya saban lagée asée. Nyan ruban tamsilan Nabi. Brok that-that donya nyoe rupanya. Tapi sigohlom nyan beutaturi nyang teuh donya. Itanyoe donya nyoe cit ka tinggai lam donya, nyang donya nyang teuh. Rupanya ta-eu teuh takreh donya. Donya nyoe nyang geukheun donya sesuatu eunteuk maté hana manfaat keudeh lam kubu, nyan geuboh nan, tai maté hana manfaat, habéh hubungan, tinggai mandum, hana manfaat. Meusi contoh hana manfaat, tai lheueh maté teuh. HP na manfaat. Nyan donya. HP tai maté jeuet ba. Meusi teukeudi taba, meusi mak teuh meulinggai. Tapasoe iPhone 15 aju Pro Max. Mak nyang pa HP saboh. Kadang pupue lé deh telepon ku. Poh 3 malam. Mak tanyoe sijuek lam kubu meukhib-khib sijuek. Rupanya tinggai geunan HP iPhone tajok lé aneuk, meugeutelepon dan aneuk i rumoh. Kring geutelepon. Ban neueu nombor mak, neujeuet beuet. Neujeuet beuet. Poh 3 malam geutelepon mak lam kubu, neujeuet beuet. Beuma droe teuh pulo ma gob. Peubuet keunoe roh takheun. Tré geutelepon, "Oh, hom teungku ilong kukab igoe ju ma droe ku geusot." Buka plak tasot. Datang bak mak, "Kiban mak?" Geusot lé mak, "Alah aneuk, sijuek that. Lupiah that aneuk, ka kirém ija limbot keunoe aneuk." Neujeuet kirém poh 3. Roh takheun han kujak jak lé mak, poh 3. Geusot lé mak, "Meunyoe han kajak jak, kah keunoe kujak lôn keunan jeuet." Bék cit. Meunyoe meunan nyan donya hana manfaat, tai lheueh maté. Sidroe ureuëng geumeukat, nyang i donya peue akhirat geumeukat. Meukat kupi nyang i donya peue akhirat. Donya, tapi keupeue geumeukat? Ngat na péng, keupeue péng ngat jeuet geubloe breueh, keupeue breueh ngat jeuet na bu, keupeue bu geupajoh, ngat teuga ngat ék geuibadat. Meunyoe meunan meukat nyan roh keupada jalan, sidroe ureuëng geubloe moto, keupeue moto, ngon moto nyan geujak seumeubeuet di teungku-teungku, ngon jak silaturahmi, meunyoe meunan nyan na manfaat untuk, sidroe ureuëng geujak u blang, gara-gara geujak u blang nyan na padé, na breueh lagée haba bunoe, jeuet geupajoh, geujok keu aneuk dan sebagainya, ék jiibadat. Nyan manfaat untuk akhirat, nyan kon donya. Teuh na péng geumeuseudeukah, geujok keu meuseujid, geujok keu aneuk yatim dan sebagainya, nyan meunyoe meunan nyan manfaat untuk akhirat. Nyan akhirat kheun walaupun i donya. Sidroe ureuëng geu-ék u na manfaat untuk akhirat? Ureuëng ék u na manfaat untuk akhirat? Hana. Kiban hana. Sidroe ureuëng geu-ék u, tatanyong keupeue na ék u, keupeue u muda. Keupeue u muda? Dakwah teumalai puthong. Man dakwah meumeucéh ngon ié u kon keu teungku ngat ék geupeudata. Geupeudeh ya bot pot u. Ya, na manfaat untuk akhirat? Manfaat, keu maka tajib tu. Ata akhirat, upu taprem. Nyang neu tantang cari puthong ka hana ba u. Tapi muphom ureuëng puthong bak cara ta u muphom. Neu abah-abah nyoe raya keudimangat bak tajib. Ladom na ureuëng culok pipet mantong meunan. Ubé paih pipet, meutapiam-piam tu iya hana ié. Taneuk peugah malée tu sampai abéh dakwah ham deungon jih. Ma awak Pusong muphom that ureueng. Bukai lé. Trok bak keunan muphom ai dia pergi. Tapuwoe bak sa cerita. Ka, meunyoe meunan donya nyang hana manfaat untuk akhirat. Ya, hana manfaat akhirat nyan donya. Lôn tanyong bak droeneuh, geutanyong lé ureueng, "Man peue lom Teungku hana manfaat untuk akhirat? Meu'en bola na manfaat untuk akhirat?" Hana, meu'en bola hana manfaat untuk akhirat, nyan donya nyan. Mai tanyong lé ureueng jeuet meu'en, hai keu meu'en hom niro pokok jih manfaat untuk akhirat hana. Bak bola, nyang keujeuet bak bola teupeugét piala dunia ipeugét kan? Kah hantom ipeugét piala akhirat. Hana cit donya sagai jih urusan. Meunyoe meunan cinta kepada donya nyoe brok that-that. Donya nyoe lheueh neupeugét lé Allah, donya nyoe hana yum bak Allah, hana yum meulimong. Geupeugét lam kitab Dusuki, lam kitab Tauhid, andai kata donya nyoe na yum bak Allah, dub sayeuep jamok. Meusi tacok sayeuep jamok, tatimang sayeuep jamok, dub na mili sayeuep jamok nyan. Ka hana tatu'oh peugah. Hana tatu'oh meumili, pih tatiek ateueh kilo, hana ék, hana meumot meujarôm pih. Tapi andai kata na yum donya dub sayeuep jamok bak Tuhan, han geubi meusaboh tijoh ie keu kafé Tuhan. Meusaboh tijoh ie han geubi keu kafé. Tapi meunyoe meunan donya nyoe hana yum bak Tuhan, maka kafé-kafé geupeuseunang lé Tuhan. Nyang keujeuet seunang kafé. Tanyoe ureueng Islam doa-doa kaya na, tapi han item kaya. Kafé hantom peureunah meudoa bak Tuhan, tapi geupeukaya. Sabab pakon? Donya nyoe hana yum bak Tuhan. Ka? Watée geupeugét donya nyoe ci neukalon. Phon-phon jeuet donya nyoe nan teupat. Phon-phon jeuet donya. Di Meukah. Nyang Meukah nyan phon jeuet donya. Donya nyoe watée geupeugét lé Allah lagée keuboh ie laôt. Ya, lagée keuboh ie. Persis lagée tanyoe plè rinso lam meusén cuci. Meukeuboh meunan. Maka geuboh nan Bakkah, kon Meukah. Bakkah. Maka dalam Al-Quran geuseubut Bakkatun Mubarakah. Keuboh ie. Dudoe, dudoe, treb bak treb, kreueh, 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 kreueh. Donya nyoe meujeuet lagée nyoe. Berarti donya nyoe geupeugét Tuhan na proses. Saban lagée jeuet geutanyoe. Nyoe tanyoe nyoe watée jeuet kan na proses. Itanyoe watée rhot manikam ayah teuh lam rahim ma teuh. 40 uroe. 40 uroe jeuet keu sigumpal mani. Meutamah 40 uroe teuk keumudian 80 uroe jeuet keu sigumpal darah. 40 uroe keumudian 120 uroe jeuet keu sigumpal daging. 120 uroe kan ka 4 buleuen. Barô geujak malaikat, geujak pruh nyawöng, geupasoe nyawöng lam tuboh geutanyoe. Alheuh nyan watée troh malaikat geutuléh bak geutanyoe peuet macam. Langkah, rezeki, peuteumun, mawöt. Nyan ka lheueh teken kontrak. Hana pat ubah meulimong nyan. Peurjalanan udeb geutanyoe ka lheueh geutuléh, kiban udeb lam udeb nyoe, peue kaya, peue gasien, ini itu ka lheueh meutuléh. Alheuh nyan peuteumun geutanyoe, jodoh geutanyoe ka lheueh geutuléh. Aneuk miet muda-muda nyoe ikalon bak TikTok, umpah lagak-lagak inong bak TikTok. Tapike imeucawek, imeukawen ngon sinong nyan nyang lagak nyan. Ban ikalon cewek i Banda Aceh, kôb lagak sinong nyan sang-sang ngon cewek Banda Aceh nyan imeukawen. Ban imeukawen pah ureueng likot moh. Rupanya imeukawen pih tai lheueh cre lé gob. Ka lheueh cre lé gob, nyang keu barô sambong lé jih. Rupanya awak sambong pukat putôh gob jih. Pakon? Hinan meutuléh jodoh. Meutuléh raseuki bak Tuhan. Itanyoe di Pidie tinggai, talingkeue laôt nyoe ho pusong meurumpok raseuki. Hinoe geutuléh Tuhan. Igob laén habéh kaya idéh Pidie, itanyoe pusong keunoe hai tem kaya-kaya. Ya, igob ka bintang tujoh meurumpok idéh i Sigli bak ijak sikula. Itanyoe ka keu Teulaga Tujoh. Tujoh cit. Sigoe-goe jeuet di bintang tujoh. Ha, puléh sakét ulée. Ka, meunyoe meunan donya watée geupeugét Tuhan lagée nyan. Rupanya kreueh, kreueh, kreueh donya, watée ka kreueh donya, phon-phon that geupeuduek lé Tuhan lam donya nan teupeue mi. Phon-phon geupeutreun keunoe lam donya nan teupeue. Ka'bah. Geupeuduek ju Ka'bah, pluk geugleueng Ka'bah, hai Tuhan. Maka Ka'bah nyoe pusat donya. Jadi Ka'bah nyan timang bak teungoh donya ngku. Maka Ka'bah peuet sagoe. Meunyoe tacok taloe taikat bak sagoe Ka'bah, tahu taloe timu barat utara selatan, nyan paih Ka'bah bak teungoh. Paih bak teungoh. Ahli nyan Ka'bah nyan, nyan keulebihan. Rupanya bak Ka'bah nyan, teuk tapeugah teuk panyang, bupanyang pih jeuet tapeugah. Nyan paih bak sagoe Ka'bah, nyan watée geupeugah Ka'bah, lôn peugah lé ceurita watée geupeugah Ka'bah. Dudoe Ka'bah nyan ka lheueh geupeuduek lé Allah Taala, manusia pertama nyang jak tawaf keulileng Ka'bah nyan Nabi Allah Adam. Jadi Nabi Adam nyan na alèh 40 goe, bèk salah nyoe keu Syawal, 40 goe geujak haji, ya. Alèh 40 goe, 40 goe sang. Geujak haji ngon tapak. Ngon tapak geujak Nabi Allah Adam, geujak tawaf. Rupanya dudoe troh ju ureueng. Teuka na ureueng dudoe troh ureueng ka ramé-ramé, ka ramé-ramé ureueng, nyan teuh dudoe barô hunan geuboh nan Makkah. Makkah, puta Makkah, kota Makkah. Watée musém masa Nabi Nuh, ié banjir raya. Ié banjir raya, rupanya teungku lham donya. Watée lham donya, geucok Ka'bah lé Allah Taala, geupinah Ka'bah. Pinah Ka'bah. Watée ka masa Nabi Allah Ibrahim, Allah neukheun keulayi bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, beudôh gata ngon Ismail jak bangon keulayi Ka'bah." Geutho lé Nabi Ibrahim, "Pat lôn bangon ya Allah?" "Bak dasar phon, bak dasar droe." Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Hana lôn tupat ya Allah, pat dasar." Geujaweueb lé Allah Taala, "Meunyoe hana tatupat, takalon u langét." Kalon u langét. Rupanya na awan meutumpôk itam. Maka seutôt awan nyan. Ibeudôh awan ijak bacut-bacut awan nyan. Geuseutôt Nabi Ibrahim. Watée trok bak pondasi Ka'bah, ibeudôh cahya teungku. Nyan keuh inan peugét. Geubeudôh Nabi Allah Ibrahim geubangon Ka'bah keulayi. Watée neupeugét-peugét Ka'bah nyan, rupanya teungku, watée peuduek batée manyang kan ka han trok lé. Man pane reunyeun watée nyan, kan ka hana reunyeun. Nabi Ibrahim geuék teuh ateueh batée, geugilho teuh batée nyan. Rupanya watée geugilho teuh batée nyan, geucok batée laén, geususon lé Nabi Ibrahim. Rupanya batée nyan ibeudôh nguhieb, ibeudôh lagée pakai hidrolik batée. Iék keudroe batée nyan. Oh, watée geutreun, ipeutreun lom. Nyan keuh batée nyan geuboh nan makam Ibrahim. Ya, meunyoe neujak uroe nyoe sampéng Ka'bah, lam ceuntra ipasoe, lam kuneng nyan keunan. Lagée lam ceuntra nyan makam Ibrahim. Peue patah, peue makna makam? Kama berdiri. Makam tempat berdiri, tempat dong Nabi Ibrahim. Rupanya teungoh neubangon-bangon Ka'bah, Allah geukirém lé Allah Taala bak malaikat, yaitu sineuk aneuk batée nyang bernama Hajar Aswad. Na tom deungoe nyan? Hajar Aswad keunan deungoe-deungoe kan? Geukirém batée Hajar Aswad geuyue peuduek bak sagoe Ka'bah. Nyan nyoe batée lam syeuruga teungku. Batée lam syeuruga. Singoh di akhirat batée nyan geupeulop lam syeuruga, Tuhan. Batée nyan geuboh mata, Tuhan. Geuboh punyueng rupanya di akhirat. Mata jih peugah haba, "Ya Allah, ikalon singoh. Pulan, ya Allah, jih pernah icôm lôn lam donya, ya Allah. Neupeusapat ngon lôn, ya Allah." Nyang keujeuet ureuëng tamong lam syeuruga singoh sapat ngon batée Hajar Aswad. Buleuen sa nyang ka u likot, lôn tuan jak umrah. Watée lôn jak umrah, keubeutulan lôn jak rot ureuëng Aceh Pidie. Ilôn sabe meukleh sidroe ku. Rupanya awak Aceh Teumieng lôn tok sidroe, Aceh Pidie jampu ngon Aceh Selatan. Awak Aceh Selatan. Rupanya dalam keulompok awak Aceh Selatan nyan na aneuk Abon Arongan. Alah, Abu Adenan Bakongan. Abu Adenan. Na tom deungoe-deungoe Abu Adenan? Ureuëng beuet di Labuhan Haji, malém ngon nyang sadup ngon Tumin, meunyoe tanyoe inoe Tumin, nyang saboh glah mungken sang lheueh awai Abu jih lom. Lôn kalon bak foto tiga, Abu jih, Abu nyang na di Aceh Selatan nyan, geuduek ateueh kursi, Tumin geuduek iyup. Bak rumoh lôn di Idi na foto nyan. Nyan. Rupanya hai mi meutuwah, watée lôn tuan jak nyan roh ngon aneuk geuh nyan. Ayah Leut di Aceh Selatan. Ya, dia Bakongan, aneuk Abu Bakongan. Ayah Leut, hei, aneuk Abu Bakongan nyan. Roh sigoe ngon aneuk Abu Bakongan. Watée tawaf, geucok jaroe lôn, geuculok lam geutiek geuh nyan. Geusak jaroe lôn lam geutiek, geugapiet lôn. Gobnyan buku bak jaroe sira geujak, geumeudoa ju, geutarek sabe-sabe lôn bak sagoe Ka'bah. Geupeuliwet-liwet lôn, lôn tawaf ngon gobnyan. Ilôn pih cukup terharu lôn, aneuk ulama, ulama lom, geumat lôn hana geupeuleueh-peuleueh. Nyang brat lom teuingat lôn, watée troh bak Hajar Aswad, geudong geupeugah bak lôn. Teungku, geupeugah bak lôn. Nyan lôn, ayah lôn peugah, yah lôn, yah lôn kheun-kheun. Geutunyok ju keunan, nyan Hajar Aswad nyan, blah rat déh rukon Yamani, berarti siblah rat nanggroe Yaman. Nyoe Hajar Aswad nyoe, meunyoe tatarek taloe timang u Aceh geupeugah nyan. Nyan, Hajar Aswad timang u Aceh. Jadi tanyoe inoe taseumayang, nyan timang bak sagoe Hajar Aswad. Posisi kiblat tanyoe timang ngon Hajar As, meunyoe meunan Aceh tanoh muli, Aceh cit ka jameun tanoh mulia, ureuëng di dalam geutak geulet ma geuh. Hai kon mandum. Ureuëng sagai payah tapeurbaiki, tanoh cit ka mulia. Hai trok bak nyang teunak ulama na di dalam. Tapike Nabi ngon keuturonan nyang trok, rupanya Abu Lahab seutôt nyang inan ku sakét. Maka na di Aceh awak teunak ulama, awak kheun keu ulama, Abu Mudi hana beutôi, Abu Manan hana beutôi, geutak lé hana beutôi, dub abu-abu hana beutôi, meunyoe lôn 18 goe hana beutôi bak awaknyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka tapuwoe bak thot. Jadi rupanya Teungku nyan Hajar Aswad. Oh watée ka lheueh neubangun, neukheun lé Allah Taala bak Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, tadong lé gata bak sagoe Ka'bah. Tameuhôi lé gata ubena ureuëng dalam donya tayue jak keunoe tayue tawaf." Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Soe lôn hôi ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Tahôi lé gata dua droe ureuëng. Nyang peurtama ureuëng nyang ka udeb, nyang keudua ureuëng nyang gohlom udeb." Nyan neukalon geuyue hôi ureuëng nyang ka udeb dan nyang gohlom, soe nyang ka udeb? Nyoe tanyoe ka udeb? Ah, ka saboh. Ureuëng nyang ka udeb nyang lagée nyoe. Nyang gohlom udeb, nyang mantong lam rahim mai, mantong lam sulbiyah, gohlom jeuet keu ureuëng, tapi akan udeb ukeue. Nyan ureuëng nyan geuyue hôi lé Allah bak Nabi Ibrahim. Nyang ka maté hana geuhôi lé. Hôi mandum yue jak keunoe yue tawaf. Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Ya Allah, meusi lôn hôi ya Allah, han deuh deungoe ya Allah. Awaknyan ipusong lalée that ya Allah. Teungoh iplah eungkot masen, teungoh ibôi pukat, teungoh imeukat kupi. Ipat awaknyan ya Allah bak tuasan teungoh itiek lampu ago ya Allah. Hana mungken deuh ideungoe ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Tugaih gata hôi, tugaih lôn peudeungoe." Nyan. Tugaih Nabi Ibrahim geuyue hôi, Allah nyang peudeungoe. Hôi! Geubeudôh Nabi Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah, meugeumeuhôi teuk. Itanyoe Pidie peue takheun, meuhôi peue tawök. Banda Aceh tawök ikheun. Beudôh geudong bak sagoe Ka'bah geuhôi. Cara geuhôi meunoe, umum ju geuhôi. Meusi Abdullah. Abdullah! Nyan ubena Abdullah lam donya nyang ka udeb dan nyang gohlom keuneuk-keuneuk udeb ukeue. Nyang gohlom lahé. Keunoe jak, jak tawaf. Jak keunoe beutrok bak sagoe Ka'bah. Ibrahim, nyoe ubena Ibrahim lam donya. Dan ubena manusia lam donya teuhafal bak Nabi Allah Ibrahim nan geuh. Ban geuhôi lé inong Saudah, Safiah, Aisyah, Ramlah, Hindun, Jainabun, Bungsu, Keunoe, mandum geuhôi. Seuôt, soe seuôt? Nyawöng tanyoe seuôt. Iseuôt lé nyawöng tanyoe, lé roh tanyoe, "Labbaik! Labbaik!" Peue ta labbaik nyan? Nyang keujeuet ureuëng teugeujak u haji, ban geutamong lam tanoh hareuem, ban geubeurangkat dari Madinah, troh keudeh bak Bir Ali, lheueh geuniet, lheueh manoe-manoe geuniet, beudôh beurangkat ék lam moto, bak babah langsong geuhafai, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata lakal mulk, la syarika lak. Ya, ureueng jak haji ka nyan kheun lam moto kan? Na leupah-leupah ka. Nyan geukheun lam moto. Labbaik, ya Allah, kamoe peunuhi panggilan-Mu, ya Allah. Nyan geuhôi watèe geuhôi nyan. Meunyoe basa tanyoe, geuseuôt. Na lôn. Ya, meunan. Maka na ureueng sigoe geuhôi, sigoe geuseuôt. Geuseuôt. Sigoe leupah u tanoh suci. Na ureueng dua goe geuseuôt, labbaik, labbaik. Meunyoe basa tanyoe, nyoe pat lôn, nyoe pat lôn. Dua goe jak. Na ureueng lhèe goe geuseuôt, lhèe goe leupah. Na ureueng tujoh goe geuseuôt, tujoh goe leupah. Na ureueng geuseuôt sabé-sabé, teugeuhôi geuulang-ulang, meuulang-ulang geuseuôt. Sabé-sabé geujak. Man na ureueng i Aceh, pakon that? Abu Paya Pasi. Abu Paya Pasi nyoe geuwoe jak haji, geujak umrah, piôh umrah nyan geujak lé haji lom, teutroh masa haji, geujak haji, teu umrah, geujak umrah. Nyan kiban cara geuseuôt, sang meunoe geuseuôt. Pat tadeungoe, ya. Hai sabé-sabé leupah, ya. Meunyoe keu kaya, kaya ureueng laén tu. Dum peungusaha di Aceh, dum ureueng kaya di Aceh, tapi hana leupah, mangat nyan sabé-sabé leupah. Itanyoe nyang mita péng pula-pula pingkui, meusigoe hana leupah, gobnyan meugeupingkui tan, meugeupula tan, tapi timoh cit. Nyan, kalon sabé-sabé leupah jak u tanoh suci. Ladôm na ureueng ka teulat geuseuôt, oh, ka teulat geuseuôt, teulat leupah. Igob laén manyak muda ka leupah, umu 25 ka leupah, itanyoe umu 70 barô leupah. Watèe duek ateueh kurusi DPR hana leupah-leupah. Padahai ka dua boh periode ateueh kurusi DPR hana leupah, pajan barô leupah ateueh kurusi roda. Ngon kurusi roda aja. Teutroh keudeh treun kapai pih hai peutreun lé gob. Dumpeue ka urusan gob, hai göt cit kon hana göt, tapi nyang keu meunan ka teulat meuseuôt. Ka, na ureueng hék geuhôi lé Nabi Ibrahim, meusigoe hana geuseuôt, nyan nyang leubeh parah lom. Maka gobnyan hana leupah-leupah. Rupanya leupah geutreun Nabi Allah Ibrahim, beudah meugeuék, iék Iblih, jak dang Iblih bak sagoe Ka'bah. Rupanya Iblih nyan dum ho roh jih. Ka? Bèk karuek, bèk karuek. Watèe idong Iblih rupanya jih ihôi cit deungon nyan, Iblih bèk neupike itam mandum ibadat. Rupanya idong Iblih, watèe idong Iblih, ikheun lé Iblih ihôi di jih, "Pulan bin Pulan." Rupanya na cit ureueng seuôt. Oh! Keunoe jak, leupah cit kan? Leupah cit jak u tanoh suci, tapi panggilan Iblih. Maka teuwoe na dua macam, na haji mabrur, na haji hana mabrur. Ladôm haji, haji cit. Ban geuwoe haji, ya, troh keunoe u gampông, lagèe biasa mantong, lagèe hana meuteupèh haji. Iluweue-luweue puntông. Ya agam. Ék moto, ban treun moto, moto mewah geude, luweue-luweue puntông. Pakèk silop Swallow, taloe takue ubé raya, beumeuhi Cina bloe biang Medan. Haji, haji, dum artis-artis leupah haji. Tapi hana perubahan. Nyang inong-inong lagèe haba nyan, leupah cit jak u tanoh suci, troh keudeh halangan, 15 uroe halangan. I tanoh suci 15 uroe halangan. Sedangkan ibadah tanyoe i tanoh suci cit lam meuseujid, ibadah lam meuseujid, tawaf, iktikaf, baca Quran lam meuseujid. Mai gobnyan meuhalangan, maka ka hanjeuet tamong meuseujid. Geuék lam hotel keudroe. Lam hotel 15 uroe. Igob ka 15 uroe ibadat. Piôh 15 uroe halangan, isambong ngon cirét. Cirét 15 uroe. Paih sibuleuen, beudôh watèe keuneuk woe, barô puléh nyan. Beudôh woe ju keunoe, ihôi lé gob, hajah. Itanyong lé gob kiban hajah deh, alhamdulillah kok mangat makanan, kok mangat-mangat deh. Rupanya geujak keudeh jak meumpeuen. Itanyong brat, itanyong kiban cara tasa'i hajah. Alah, ya Allah, Tuhanku, kok hebat, gah nong doa peugah pi bak kah. Teuma ku meudoa keu kah beuleupah, ka meudoa keu lôn beuleupah lom tiga teuk apa? Untuk hana keu na tawai hana pah. Brat itanyong geujok cilak sidroe, cilak Arab keu kah. Brat lom itanyong, geutunyok ateueh ciriek, angkat ciriek nyoe, nyoe ciriek kuneng nyoe. Kok murah ipeubloe ya Arab. Jak peuleumah ciriek kuneng. Keupeue ya Arab empat lam sa dua boh Chevrolet na barang. Maka hajah nyan lagèe abang hana perubahan sapeue. Iluweue lé jing, hajah iluweue lé jing. Keutat barang ukuran geutoh geuntot hai teubiet. Kan hai teubiet, hana tuho teubiet geuntot. Padat that, arat keutat ilikot. Kacamata siblah-blah ubé kaca pion Honda. Bak igoe pakèk kawat, 15 juta kawat. Ha, igoe laén bloe kawat, ipageue lampôh nyan, pageue babah. Bèk tamong manok. Bèk tamong manok, pakèk di kawat igoe. Rupanya teupeuriksa laba geuh ayam penyet, ayam lepas, ayam lemas, u dalam mandum ilong. Hai nyoe kon mandum lôn taneuk peugah kan, tapi na nyang lagèe nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, itu panggilan Iblih. Nyan. I Nabi Ibrahim lheueh geutreun inan, geudong bak sagoe Ka'bah, geumeudoa. Peue doa Nabi Ibrahim? Acin deungoe, aneh doa Nabi Ibrahim. "Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." Nyan doa Nabi Ibrahim bak sagoe Ka'bah. "Rabbij'al hadza baladan amina." Oh Tuhan, neupeugöt nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. Baladan amina, nanggroe nyang aman. "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki, ya Allah, keu ureueng lam nanggroe nyoe daripada buah-buahan. Minas samarat, daripada buah-buah. Nabi Ibrahim geulakèe boh kayèe, hana geulakèe babah. Dan deungoe, Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe babah. Nyang keujeuet di Arab na boh hana babah. Di Arab na boh hana babah. Boh pisang di Arab ubé-bé raya, bak pisang hana. Lawét nyoe barô na, ka ipula lôn kalon. Ha, uroe jih kon hana. Boh apel hana bak, tapi na boh. Boh anggor di Arab na boh, hana bak. Kôb jai, boh pir di Arab na, tapi hana bak. Boh timon Taiwan di Arab. Itanyoe di Aceh habéh teuga takheun. Padum kilo, 8 kilo, 12 kilo. 12 kilo nyan habéh raya boh timon Taiwan bak tanyoe. Di Arab na nyang 25 kilo. Payah peuduek ateueh bahô meunan, hai taba ngku. Arab saboh empang seumén raya, nyang bamba raya boh Taiwan. Padahai bak hana. Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe bak. Ipusong na ureueng lakèe. Nabi Allah beuna boh, bèk na bak, nyang keu boh saôh. Ngon boh pukat. Nyang teulah seutôt bak pukat pané teuma ngon boh pukat dudu rata rumoh, nyang boh leumpông. Boh saôh nyang keu bak boh taga nyan hana bak. Itanyoe ya Aceh meubalek doa. Ureueng Aceh le geulakèe, "Ya Allah, neubi bak," adak hana boh jeuet. Maka di Aceh le bak hana boh. Bak tanyoe na bak hana boh. Bak gurundong pageue na boh? Hana. Bak jaloh na boh? Cit ka geukheun lé ureueng Aceh, bak jaloh, bak tan boh si umu ma. Bak jato na boh? Hana. Bak trieng na boh? Buloh na boh? Hana. Tajak keudéh Banda Aceh nyang bak pinus na boh? Hana. Bak mantong boh tan. Tanyoe jak Banda Aceh nyoe pane, bak kaya kok jai lam Seulawah boh. Payah taba boh droe teuh. Hai musoh jih meunoe payah tabloe boh pat laén taba keunan meunan maksud. Bubuet ho laén teumike droeneuh. Hai teuta-eu na ié lam Seulawah boh labu binoe, boh labu tanoh. Teuta-eu pane atai laweueng ya kan? Atai laweueng deh. Ha, boh pisang tu pane atai laweueng. Ha, meunan. Ka. Kutai lé ka ujeuen na. Ha? Toh beulebat. Ka, hana pun, insya Allah, andui ju. Ka, Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah, bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka ilée. Meunyoe meunan ci neukalon, donya hina geupeugah lé Allah, tapi na teumpat nyang mulia, Ka'bah, ci neu-eu Ka'bah mulia. Alheuh nyan lheueh Ka'bah peue lom teumpat mulia, masjid. Al-masjidu baitullah, masjid rumoh Allah. Nyan. Nyang keujeuet lagée bak tanyoe lôn kalon ka peugét lom meuseujid. Ha, tapeugét ju beulagak tapeugét. Ha, cuma lôn kalon bak seut lom peugét. Dak meudeh tabalek kali nyoe sigoe. Tapeugét meuseujid apong. Ateueh ié tapeugét. Tapakek drom yub. Tapaseueng ié ék keudroe meuseujid. Ha, meunyoe meunan ka, nyan masjid rumoh Allah, teumpat mulia, ci neukalon, teumpat nyang hina, tapi na barang mulia, enteuk dumpeue geupeugah Tuhan. Alheuh nyan seulaén daripada masjid, peue nyang mulia lom. Nyan rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Ureuëng nyang na baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam. Nyan teumpat mulia. Seulaén masjid, rumoh nyang na ureuëng beuet Quran. Toh lom teumpat mulia, rumoh nyang na aneuëk yatim, ureuëng po rumoh berbuat baik terhadap aneuëk yatim. Nyan teumpat nyan mulia. Ka? Meunyoe meunan, donya hina, na teumpat mulia. Donya hina, tapi na tanoh nyang mulia. Nyan, tanoh lheueh peugah Tuhan ubena raya donya, rupanya geukapleng-kapleng Tuhan. Malaysia, pusong woe, pusong Malaysia, Bangladesh, Singapura, Thailand, peue kheun Burma, macam-macam tu, Cina. Tapi na tanoh nyang geukheun tanoh mulia, itulah tanoh Mekah atau tanoh suci basa tanyoe. Nyan, kalau na tanoh nyang mulia, dub na le luwah tanoh geubagi Tuhan, na tanoh mulia atau tanoh suci. Ahli nyan peue lom? Rupanya dalam sithon 12 buleuen, na sibuleuen nyang mulia geupeugah Tuhan. Peue ta buleuen mulia? Itulah buleuen Ramadan. Dalam buleuen Ramadan na malam simalam, malam mulia, yaitu malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar leubeh gét daripada 1000 buleuen. Aneuk, bacut-bacut bunoe tapeugah sang-sang mandum hina, tapi na nyang mulia. Dalam sigoe minggu na siuroe geupeumulia Tuhan, na simalam mulia, yaitu malam, ha, tu. Uroe-uroe Jumat. Nyan nyang geupeumulia Tuhan. Alheuh nyan na buku, Teungku. Meutriliun buku nyang ipeugét, na saboh buku nyang mulia, yaitu Al-Quran. Barosa keujadian di daerah Teumieng, daerah kamoe keudeh Sungai Yu, kan? Rupanya banjir, Teungku, ngop rumoh macam-macam, dum ureueng ka habéh dum, ka ngop-ngop masa boh nyan. Watée treun ie barosa, bak ipereksa bak jeunila rumoh, bak kosen nyan, kosen jeunila, iteumeung teuk Quran saboh. Cok Quran nyan bak ibuka, Teungku, hana meubulut meubeok. Laén mandum bulut, padahai rumoh-rumoh ureueng-ureueng ka abéh, ka na nyang ka lham, ka éh takue ie geuh. Tapi Quran meupeuduek bak kosen jeunila, iyup inan meupeuduek, icok lagée sot laju bak ibuka, hana itamong ie meulimong. Nyan geupeuleumah lé Allah na nyang mulia. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, di antara tutoe geutanyoe, ubena haba nyang tapeugah nyang iteubiet lam babah geutanyoe, na sikrek tutoe nyang paleng mulia, yaitu la ilaha illallah. Nyan nyang mulia. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Soe nyang meuteumeung keu la ilaha illallah nyan teuakhé kalam, khum lagée meuteuga remot teuhah pintoe syeuruga. Meuteumeung keu la ilaha illallah. La ilaha illallah mudah di mulut, mudah bak takheun, paleng beurat di timbangan di akhirat. Paleng brat amalan nyoe nyang keu la ilaha illallah. Nyang keujeuet bak sagoe Ka'bah la ilaha illallah meutuléh, bak Ka'bah nyan la ilaha illallah meutuléh. Sebab rupanya bak pintoe syeuruga pih kalimat nyan la ilaha illallah meutuléh bak pintoe syeuruga. Nyang keujeuet ureueng teumaté meureumpok keu la ilaha illallah nyan tamong syeuruga. Man geuseuôt lé ureueng, "Oh, meunyoe lagée nyan Teungku, ka keuh kupreh teumaté ukheun." Ya, teuh han meuteumong kheun. Sebab geutanyoe maté nyan ka lagée ureueng teukeujot. Maté nyan teukeujot, hana tathèe-thèe maté. Na ureueng kok brat ka sakét, geutat treb ka hai maté. Na ureueng teungoh geuduek-duek bak keudè, teurukok sibak, hana habéh meusibak rukok, lewat geuh. Ya, cukai-cukai dudoe, oh, ada nu beudaleh, rukok-rukok ka rhot bak-bak nyoe. Ya, rupanya ka lewat meulinggai geuh. Nyang keujeuet, neueu teuk ureueng teukeujot, kan peue ata nyang biasa takheun. Tanyoe teukeujot, peue ata nyang biasa bak babah. Suam, suam meugantoe, la ilaha illallah. Meunyoe biasa la ilaha illallah. Ladôm Allahu Rabbi, Allahu Rabbi. Ladôm teukeujot, siap, aneuk trueng keuh. Ha, aneuk trueng. Mana nyang saboh model gawa lom, puam sipak batée, am puskesmas ki geude. Ha keu lam puskesmas. Meunyoe ka biasa laén, laén lom, ha, teupeue lé geutajai biasa-biasa tu kan. Meunurot biasa bak babah. Ya, meunan. Ya kan? Bèk lé na deungoe dah. Meunyoe tanyoe ladôm ka biasa, na lagèe aneuk miet nyoe jak sikula ka biasa. Jadi keujeuet, "Oh my God." Aku my God. Ka? Meunyoe meunan la ilaha illallah mudah bak babah, tapi Teungku, watèe maté, nyan inan sagai. Watèe maté nyoe, inoe gunci, meunyoe meuteumong kheun, ka keuh terima kasih. Payah that-that meuteumong kheun nyan. Pakon? Na penyebab. Rupanya penyebab jihalang lé nyang laén. Sampai han meuteumong kheun la ilaha illallah. Peue ta penyebab han meuteumong kheun la ilaha illallah? Nyang pertama, durhaka keu ma keu yah teuh. Ureueng durhaka keu ureueng syik, watèe maté payah. Sebab ka lheueh keujadian Alaqamah jameun. Na cerita Alaqamah keungkat sang nan lôn peugah ka cerita Alaqamah. Watèe maté ka hanjeuet kheun la ilaha illallah, teududoe trok Nabi. Ya, sampai geuyue peumeu'ah bak ureueng syik, watèe geupeumeu'ah lé mak geuh barô jeuet geukheun la ilaha illallah. Sigoe, ya, saboh. Nyan peunyeubab watée maté hanjeuet kheun la ilaha illallah durhaka keu ureuëng syik. Ahli nyan puta lom, peunyeubab hanjeuet kheun la ilaha illallah watée maté. Nyan teumasok meuupat. Meuupat watée maté hanjeuet kheun la ilaha illallah. Ureuëng meuupat. Nabi Adam, watée Nabi Allah Adam geupeutreun u donya gara-gara ipeungeut lé Iblih. Allah neukheun, "Adam, wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Gata bék tapajoh-pajoh, bék taputoe droe bak-bak kayée nyoe. Meunyoe tapajoh, gata zalim, Adam. Ideungoe lé Iblih, bah ideungoe lé Iblih, oh, nyoe keuseumpatan tapeuteubiet Nabi Adam lam syeuruga. Rupanya ikalon lé Iblih Nabi Adam seunang that-that ngon Siti Hawa. Kareuna seunang that Nabi Adam ngon Siti Hawa, hai eu lé Iblih. Rupanya Iblih lam syeuruga kon lagée nyan akai. Hamé kalon keu seunang gob. Mai tanyoe ipusong na ureuëng nyang hamé kalon taseunang gob. Roh syara ai. Hai eu taseunang gob. Nyoe akai Iblih, phon kon Iblih lagée nyan. Rupanya imita teucara tingat di watée Allah geupeugah han geubi peutoe bak-bak kayée nyan, ibeudôh Iblih, imeusumpah Iblih. Ikheun lé Iblih bak Nabi Adam, "Adam, beudeumi Allah lôn, Adam." Ya, bak beudeumi Allah. Beudeumi Allah, Adam, gata Adam geuneuk peuteubiet lé Allah lam syeuruga. Geuneuk peuteubiet u luwa. Teukeujot Nabi Adam, "Eh, nyoe man?" "Nyoe, Adam. Tapi Adam beutapatéh lôn, Adam. Nyoe na bak kayée sibak nyang geutham Tuhan nyoe. Rupanya Allah nyoe meunyoe gata tapajoh boh kayée nyoe, gata akan keukal lam syeuruga. Nyang keujeuet han geubi pajoh. Meunyoe tapajoh gata keukal." Nyang keujeuet neukalon, Allah han geubi pajoh, Iblih yue pajoh. Nyang keujeuet peurintah Allah ngon peurintah Iblih sabe beurlawanan. Pajoh Adam, beukapatéh kée Adam. Beukapatéh Adam, kapajoh Adam, ngak keukal keu deumi Allah. Bak peubloe nan Allah. Imeusumpah, tingat Nabi Adam. Meunyoe kon lagée Allah peugah han mungken jibeuhe that imeusumpah ipeubloe nan Allah. Rupanya sulet jih. Nyang keujeuet adak ureuëng meusulet jinoe peubloe nan Allah. Nya kan? Gara-gara ipeubloe nan Allah keurô dapati. Nya ni, ureuëng-ureuëng meusulet. Keuneuk ék caleg keu meusulet. Beudeumi Allah. Akan lôn bantu droeneuh. Sulet rupanya. Hai kon mandum. Tapi le meunan. Ureuëng meusulet le peubloe nan Tuhan. Tatanyong padum eungkot sikilo, icok inoe, inoe ipusong geucok, 18 surée. Tatanyong ilang sa ideh padum yum surée, 25. 20 hanjeuet, beudeumi Allah lôn teungku, 23 pangkai. Geucok inoe 18. Deumi Allah 23. Hana ya geutagai geupeubloe nan Tuhan. Meusigoe ngon nan surée geupeubloe nan Tuhan. Sulet. Hai kon mandum, bèk salah, kan? Kon mandum, tapi le lagèe nyan. Nyang keu bak Iblih phon ka dasar lagèe nyan. Beudôh Nabi Adam pajoh boh khuldi, watèe pajoh boh khuldi, hikmah keu geutanyoe wana. Puta hikmah geupeugöt donya. Man kana donya, kana tanyoe. Adak meukon geupajoh boh khuldi Nabi Adam kan ka hana geutanyoe kan? Na ureueng peugah, dak bèk geupajoh boh khuldi uroe jih. Tanyoe mandum lam syeuruga. Meutanyoe tan peue lam syeuruga? Meutanyoe tan. Gara-gara pajoh boh khuldi, maka na geutanyoe. Nyang keuh, rupanya nyan hikmah. Pajoh boh khuldi Nabi Adam geupeugöt donya. Geucok Nabi Adam geupeutreun u donya. Watèe treun u donya, nan teupeue buet Nabi Adam phon? Mau. Klik bahasa tanyoe inoe. Ngieng pidie mau. Nabi Adam mau sabe-sabe un, un, un. Rab bèe 300 thon mau sabe Nabi Adam. Nabi Adam pakon tingat ka salah gara-gara pajoh boh khuldi Nabi Adam. Rupanya Iblih ipike tinggai jih lam syeuruga. Jih, jih geupeutreun lé Tuhan. Nyan, ni peureulèe beupeutreun gob, rupanya jih, jih peue? Nyang keujeuet buet akai brok dengki nyang ka nyan. Bak tapeureulèe beususah gob, droe-droe teususah. Ha, rupanya geucok Iblih geupeutreun laju keunoe donya, donya ka lheueh geupeutreun Iblih u donya. Nan tuho phon ijak Iblih. Iblih meunan treun u donya, nan tuho ijak phon. U laôt. Iblih u laôt phon ijak. Nyoe payah deungoe babeh, bèk karu eunteuk. Bèk eunteuk ban peugah Iblih ijak u laôt, ban woe lakoe laôt teunyoe, akai woe Iblih lôn, ha? Tanyong lom na neupuwoe péng Iblih. Nyan han lôt jilbab neugeutumbok lé lakoe. Tanyong lakoe, soe peugah? Engku Wahid. Hai, tameurusan ngon lakoe droeneuh lom. Ka. Iblih itreun u donya ijak u laôt, cit deungoe babeh. Kon jak kawén kot. Kon jak meupukat. Kon jak manoe laôt. Peubuet cit Iblih u laôt, jak peugah bak eungkot. Eungkot. Nabi Adam ka salah beuh. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi. Nabi Adam ka geukutok Tuhan. Jak buka rahasia syurga keudeh bak eungkot. Ideungoe lé eungkot, ipeugah ju bak eungkot laén. Eungkot nyoe peugah bak eungkot jih, eungkot jih, oh, ma bagah that informasi, bak grup ibagi. Ban saboh laôt jeuem peugah-peugah. Rupanya ban geukalon lé Allah Taala meunyoe basa nyoe, oh, meunoe akai eungkot. Karab ban saboh laôt meupeugah-peugah mandum nyan. Tatakot beurita nyoe iék u darat, beuseb i laôt mantong. Neucok eungkot lé Allah geutarek di lidah. Nyang geupinah lidah bak eungkot. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah lam donya eungkot. Nyan lam kitab Mukasyafatul Qulub geupeugah. Pakon eungkot hana lidah, rupanya eungkot peugah keusalahan Nabi A, geupinah lidah Tuhan, nyang keujeuet eungkot hana lidah. Laén sineuk mandum ka na lidah. Kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Ikeubeuet cit ubé silop mirado lidah. Uleue ngon kok bahaya, meucabeueng lom lidah. Tapi eungkot hana lidah. Hana patéh singoh teuiwoe awaknyan i laôt. Neukheun maya, "Eh, surée saboh nyang na lidah." Tu'oh lé pawang, pat surée neucok lidah droeneuh suet. Seupot ngon surée nyan alét ma neuh. Kongko lakée. Hana lidah. Geupinah lidah Tuhan, pakon geupinah lidah? Gara-gara meuupat. Nyang keujeuet seubahagian ulama geupeugah lam kitab, nyan na ulama sufi, ulama nyang ahli ibadah, tinggai bak binéh pasi teungku, tapi eungkot lam laôt, ata binatang laôt han geupajoh, geupajoh binatang darat. Karena binatang laôt di laôt pernah tersebar berita tentang Nabi Allah Adam. Nyang keujeuet, meunyoe meunan, hai. Neueu contoh, eungkot geutarek lidah Tuhan. Nyang keujeuet ureuëng meuupat di akhirat geusuet lidah Tuhan. Ureuëng nyang meuupat di akhirat geusuet li, pota meuupat, peugah keusalahan gob meulikot. Meunyoe peugah beutôi gob meulikot, nyan pujoe kheun. Tapi peugah keusalahan gob meulikot, nyan upat. Nya, meunan. Nyang abéh yo teuh kon watée di akhirat geusuet lidah, tée maté geupeukreueh lidah. Padahai lidah tanyoe ka hana tuleueng, tapi tée maté kreueh leubeh bak na tuleueng, nyan yo teuh. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Mata teubli. Babah teuha. Teubiet su lam babah. Oh. Song Teungku Imum, "Peue ok, ma keu ok?" Meuulang-ulang Teungku Imum, "La ilaha illallah." Itu nyang tasot. Oh. Song Teungku Imum, "Oh, oh, oh, oh." Jadeh maté mah. Kèe honda-honda goe pakai. Na teupo kaméng. Na saja ai pusong. Dipo kaméng pi. Dak meudeh malam.